In het hart van Fryslân, in het centrum van Leeuwarden, is gedurende 2018 een vrijstaat uitgeroepen. Hier beleef je een jaar lang iedere dag taal, in alle facetten. Wolkom oan alle talen fan de wrâld. Wolkom yn Lân fan Taal. Dit bijzondere gebied wordt gemarkeerd door negen taalregels. Zij begrenzen de Vrijstaat letterlijk en figuurlijk. In Lân fan Taal rond Oldehoofsterkerkhof en Prinsentuin wordt taal op diverse manieren tot leven gebracht. Lân fan Taal is boud rûn 40 projekten, ferskate partners, skriuwers, dichters en oare keunstners. Negen rode hoektribunes geven je ieder een eigen taalervaring. De Oldehove is in reusachtich projeksjeskerm, dêr't middels videomapping elk wykein projeksjes op projektearre wurde. En aan het plein kun je in het stadskantoor het kunstwerk DNA van Leeuwarden bezoeken. Tresoar, de skatkeamer fan de Fryske taal en literatuer, hat in soad te bieden. En dan is der Obe, het eerste taalpoadium fan Nederlân. Obe huisvest een bijzondere taalinstallatie van Tim Etchells en is tevens het informatiecentrum van Lân fan Taal. Als je alles rond dit plein bezocht hebt, kuier je over de heringerichte Groene Weg de tuin in. De Prinsetún. Het hiele jier, het hele jaar is dit park voor jong en oud een gratis toegankelijk festivalterrein, waar je je in je eigen tempo en naar believen in taal kunt onderdompelen. Objekten komme hjir fia lûd ta libben, fynst de oare acht reade hoektribunes, een aantal semaforen waarmee je met elkaar op afstand kunt communiceren. En sintraal, achter HCL, mei in grut keunstwurk op it dak, stiet it meartalige taalpaviljoen. Hier kun je lunchen, in het Fries en in gebarentaal. Of in de taal die die week de hoofdrol speelt. Bij de ingang lever je een lievelingswoord in, in je favoriete taal. Dit woord gaat onderdeel uitmaken van het groeiende taalkunstwerk dat het paviljoen in de loop van het jaar zelf is. Tegenover het paviljoen ligt de Ark. Hjir binne ferskate eksposysjes troch it jier hinne te sjen. O wie ik mar gjin sop, dan set ik myn fytshelm op en jaach oer alle paden. Bult op fyts ik my út de naden, bult ôf remje ik krekt net op 'e tiid en is it plons, bin ik sop en wiet. O wie ik mar gjin sop, dan set ik myn fytshelm op en jage oer alle paden. Bult op fyts ik my út de naden, bult ôf remje ik. Een circulair gedicht van Machiel Braaksma op de vijver midden in de tuin. Welke taal dyn eigen taal ek is, welke taal je ook nog meer meebrengt, of je laaggeletterd bent of hoogbegaafd, in Lân fan Taal kan je meedoen. It soe al gek wêze as dat yn dizze Frijstaat, midden yn dizze meartalige provinsje net kinne soe. Hoe mear talen, hoe mear freugd. In Lân fan Taal beleef en diel je de schoonheid en het belang van meertaligheid. Wandel rond, lees, luister, geniet van optredens, er is te veel om op te noemen. Wês wolkom. Playing with language. Speel met taal. Boartsje. Mei taal.